Nou bilten nouvel an Kreol, bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble in retir mosyon propoze pour apwent Msye Patrick Victor konman anbasader. Lasanble in osi ozordi aprouv prozedlwa Physical Planning ki ranplas Town and Country Planning 1972. Bann premye kontrakter ganny kontra pour bann proze kominoter finanse anba dan gouvernman Lenn i sinyen kontra apremidi. En premye sant daycare pour bann dimoun aze i ouver son laport. Aletranze, malgre in ganny averti ki pa pou byen ganny akeyir, Prezidan Donald Trump in fini ariv Dayton, landrwa kot in annan bann fiziyad Ohio e osi Texas. Annou swiv nouvel an detay aprezan e nou konmans avek dan Lasanble Nasyonal, kot dirizan bann zafer gouvernman, Charles De Commarmond, in retir mosyon ki ti propoze de trwa semenn pase. E sa i konsern en demann par Prezidan pour apwent Msye Patrick Victor konman en anbasader. Msye De Commarmond ti prezant sa mosyon konsernan lapwentman Msye Patrick Victor de trwa semenn pase. E sa, ou a rapel, ti provok en deba anime, e pour fini kont, ti annan en demann pour fer plis konsiltasyon ant Lasanble ek bann partner konserne. E sa ti enkli Minister Zafer Etranzer, Departman Kiltir e Komite Zafer Etranzer dan Lasanble Nasyonal. Ler i ti prezant sa mosyon ozordi pour retir sa nominasyon, Msye De Commarmond pa ti donn leksplikasyon pour konmanse, e sete Jean-François Ferrari ki ti annan premye mo pour dir. Mon vreman dezapwente vwar ki pe arive la. E mon pa kapab pa konsider sa konman en keksoz ki ti zis en zwe e ki dan mon lopinyon, dan nou lopinyon isi lo akote, ti en zwe pour servi en dimoun, en artis ki byen rekonnet pour en zwe politik. Nou'n fer en bon pe travay konsiltasyon, nou'n ofer avek gouvernman plizyer laveni, plizyer semen, plizyer prosedir pour zot kapab donn sa remersiman Msye Patrick Victor parey nou Lasanble antye ti swete. E la ozordi nou vwar sa demann pe ganny retire. Mon santi, Msye Speaker, enn, ki in en labi bann prosedir nou Lasanble, e de, in en zwe politik. Pli tar, Msye De Commarmond ti koze, i ti annan de trwa mo pour dir lo sa size. Sa mosyon letan ti ganny mete devan nou Lasanble, ti ganny mete an bonn fwa e avek tou bon lentansyon pour fer sir ki Msye Patrick André Victor i ganny sa rekonesans ki Leta Seselwa, atraver nou Prezidan Larepiblik, ti'n anvi pour donn li. E avek sa bann rekomandasyon, bann diferan meeting e konsiltasyon ki ganny fer, nou pe retir sa mosyon. Me mon le donn en garanti lepep Seselwa, mon le donn en garanti sa Lasanble Nasyonal, ki Msye Patrick André Victor pou gannyen son rekonesans ki merite. Pa bezwen trakase. Lo sa mosyon Msye De Commarmond, 10 manm ti vot an faver, de ti vot kont. Alors mosyon Msye De Commarmond pour retir sa nominasyon par Prezidan i ganny aksepte. Lo sa not, Lasanble Nasyonal in pran recess apartir ozordi, i pou rezwenn pour trwazyenm trimes le 10 Septanm. E pli boner, Lasanble Nasyonal ti aprouv prozedlwa Physical Planning ki ranplas Town and Country Planning 1972. Sa prozedlwa ti ganny prezante semenn pase par Minis responsab pour Lakaz, Later ek Lenfrastriktir, Pamela Charlette. En deba ki ti kontinyen yer. E swivan sa, Lasanble ti antre dan staz komite ki ti kontinyen ziska tar ozordi. Ti annan en gran kantite lamannman sorti prensipalman kot LDS e Bills Committee dan Lasanble. Pour fini kont, 15 manm ti vot an faver sa prozedlwa, parey in ganny amande. En manm ti vot kont. Nouvo O Komiser Repiblik Bangladesh pour Sesel, Rezina Ahmed, i rankontre Depite Speaker Ahmed Afif ozordi. Pandan sa rankont, toulede kote in eksprim dezir pour etabli lasosyasyon lamitye parlmanter ant le de parlman pour partaz bann bon fason fer e devlop relasyon bilateral. Bann pti proze kominoter ki pe ganny finanse anba don ki gouvernman Lenn pe donn Sesel, i ekspekte konmanse byento. Bann premye kontrakter in siny kontra pour premye faz lenplimantasyon avek Minister Ledikasyon e Departman Gouvernman Lokal apremidi. Sa bann kontra ki pe ganny finanse anba don 35 milyon roupi ki gouvernman Lenn pe donn Sesel, i enkli travay renovasyon lo serten lekol e konstriksyon semen dan plizyer distrik. Premye sis kontrakter ki'n ganny kontra pour sa bann pti proze kominoter in siny kontra avek Minister Ledikasyon e Departman Gouvernman Lokal dan prezans Sekreter Deta e O Komiser Lenn pour Sesel. Sa don 35 milyon roupi in vin an rezilta lakor ki Sesel ti sinyen pandan vizit deta ki Prezidan Danny Faure ti fer Lenn an Zen lannen pase. O Komiser Lenn pour Sesel in dekrir sa bann proze konman bann proze ki tous tou dimoun dan kominote, kot in fer sir ki tou distrik i ganny enkli. Sekreter Prensipal Departman Gouvernman Lokal, Marie-Céline Vidot, in dir ki anba sa don, zot pou kalifye pour 22 proze ki pe tous apepre en douzenn distrik, an kontan Praslin ek La Digue, ki zot anvizaze termin li lafen sa lannen. Lafason nou'n idantifye sa, se tou distrik ki anvoy son lalis proze. Nou annan labank proze dan distrik, baze lo demann, laspirasyon bann dimoun ki tous diferan kous lasosyete. So, donk, nou prezan nou etabli lekel ki priyorite. E la, i annan bann diferan fakter ki nou konsidere. Petet, par egzanp, ler i ariv proze semen, bann dimoun aze, distans pour zot ariv bor semen, zanfan pour al lekol. So, sa i bann kriter ki nou servi pour, par egzanp, bann proze semen. E kot i konsern, par egzanp, bann proze sportif, ok, nou travay konzwentman avek Konsey Nasyonal pour Spor, e la nou idantifye, par egzanp, la, La Digue ki'n benefisye akoz nou, san eksplikasyon, nou konnen La Digue i lwen, i annan sa kestyon home and away, so nou ti bezwen konsider zot osi pour zot kapab benefisye parey bann zenn sportif Mahé. Sekreter Prensipal Departman Resours Imen, Dokter Linda Barallon, in dir ki sa don i a ed sa minister pour fer bann proze ki an demann, sirtou travay renovasyon lo bann lekol primer ek segonder ki en pe pli vye. La konman vakans pe vini, nou kontan ki tender in ganny award e ki nou maksimiz lo servi vakans en pe pour nou fer en pe travay renovasyon kapab take place e ki larantre nou vwar bokou travay ki'n ganny fer. E sa i soulaz nou. Akoz, while nou pe tap dan nou bidze kapital PSIP, sa osi anmenn en soulazman ki nou vwar kot partenarya i ganny fer avek international funding, ki nou kapab realiz en bon pe nou proze. E sa i soutenir lekol, i en pti pe improve sa conduciveness, safety lekol, ki bann paran, ki bann zanfan pe espere. Sinyatir sa bann kontra i premye faz lenplimantasyon sa bann proze. I ekspekte annan ankor lezot proze ki pou ganny idantifye dan dezyenm faz byento. I aprezan annan en day care center pour bann dimoun aze, sa i en biznes prive. E laba bann dimoun aze i kapab ganny diferan swen spesyalize depandan lo zot bezwen. I premye fasilite parey ki ouver isi Sesel. Sant Let Your Light Shine i dan landrwa kot ansyen laferm Sadeco ti ete, Ma Constance. I annan gran lespas deor e antoure avek plant ki ideal pour bann dimoun aze. Se depandan needs bann dimoun ki vini. Parey si dimoun i annan wheelchair, nou reorganize. La zis nou adapte li pour fer li parey en home away from home. Se Marie Alice ek son msye Jonathan Weatherall ki'n pran sa linisyativ pour ouver sa day care center pour bann dimoun aze. Day care Let Your Light Shine i annan trwa lasanm, de lasanm ber ek en lakwizin. Bann dimoun aze i kapab vin pas lazournen la, kot zot pou ganny zot bann swen neseser. Menm si i en sant day care, bann dimoun aze pou osi kapab pas lannwit dan ka kot zot pou bezwen sa servis. Pour day care, ki nou pou konmans 7h30 bomaten ziska 5h apremidi, nou annan en kapasite 15 a 20 dimoun. Me selman parey ou regarde an deor, nou annan landrwa pour nou expand, si pli tar demann increase, nou pou kapab. Bann ki pou reste, par egzanp, i annan dimoun ki anvi travel, kit zot paran pour 2 semenn oubyen pour en mwan, ki pou reste, nou annan kapasite senk a sis dimoun. Definitivman, bann ki day care i pou pli bon marse ki bann ki pe reste. Ki fer sa diferans, akoz bann ki pe reste, nou pou bezwen annan nurse, nou pou bezwen annan carer ki pou la aswar. Sa sant in pare pour akey son bann premye kliyan. Madanm Weatherall i koz lo bann aktivite ki pou deroule kot sa sant. Pou depan needs bann pasyan. Parey i annan dimoun kekfwa ki pou pe soufer avek Alzheimer, Oubyen pou annan dimoun ki i byen mantalman, me selman i annan pti dezabilite fizik, parey kekfwa i dan en wheelchair, ki pa pe kapab marse, me selman latet i bon, lanmen i fonksyonnen. Nou, akoz mwan mon en dimoun ki fer handicrafts osi, pou annan soap making, candle making, krose, pwennmark, name it, sa ki zot anvi fer, twining. Apre nou pou annan nou bann pti legzersis ki nou pou fer. Dan lefitir, as nou agrandi, ki nou kapab, nou pou seye osi ki nou pou fer bann pti trips. Bann pti trips pour nou fer bann pti vizit, kanmenm zot pa pou debarke, me selman nou fer en pti letour, oubyen aret en pti landrwa bwar dite. Bann pti keksoz ki bann dimoun lontan i kontan. Prezan si i annan bann ki ankor kapab kwi manze, parey en zour nou fer ladob, parey ou pou vwar deor i annan kantite bannann, i annan kanbar, i annan mayok. Apre i annan later lagrikiltir ki borde ki nou pou ganny bann vegetables ki fre. Si zot anvi partisipe, fer en pti menu, nou fer. Sa i premye sant parey ki ouver dan pei. Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze i dekrir sa konman en bon linisyativ. Pour siport sa proze, sa konsey pe ede avek formasyon bann dimoun ki pou pran swen avek sa bann dimoun aze. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze, Marie-France Pereira, i dir ki gouvernman i osi dan prosedir pour ouver kat sa sant, trwa lo Mahé e enn lo Praslin. I annan enn dan Nor, bor Beau Vallon Bel Ombre, i annan enn Perseverance, i annan enn dan Sid, apre enn lo Praslin. Alor nou la pour nou gid byen sa bann dimoun ki pe fer sa bann biznes, ki end of the day nou, nou bezwen asir kalite servis ki nou dimoun aze pe resevwar. E i enkli plizyer bout dan sa bann servis ki nou konman the regulatory body, nou, nou bezwen, nou la ki nou devlop standar. E tou sa bann home ki pe ouver, enkli sa enn pour sa madanm ki'n ouver, i bezwen comply avek sa bann standar. Lasosyasyon Boutikye in propoze ki lotorite i rekonsider lafason ki sigaret i vann avek piblik, an dizan ki sa polisi pa pe marse. Zot pe osi demande ki pou aboli sa konsep met en pri lavant ki ganny rekomande lo serten prodwi. Sa ti parmi de rezolisyon ki bann manm sa lasosyasyon ti adopte pandan zot premye rankont anyel kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa lasosyasyon pa'n aktiv pandan sa dernyen 5 an e in dir ki depi ki zot in vin operasyonnel, zot in fer plizyer rankont avek Komisyon Komers Zis, Lotorite Lasante, Departman Komers e Lasanble Nasyonal, kot zot in fer sorti plizyer lezot size ki pe afekte zot travay. Apre ki'n relanse an Me sa lannen, apre 5 an ki pa'n aktiv, Lasosyasyon bann Boutikye i annan an se moman 225 manm e pe vize pour ganny omwen 400 pli tar. Depi sa letan, in fer rankont avek diferan lazans gouvernman e bann manm Lasanble Nasyonal pour eksplik zot rol ki zot pe zwe pour fer lekonomi pei progrese. Sa lasosyasyon in fer zot konpran ki ler i annan bokou restriksyon, i difisil pour zot donn en bon servis bann konsomater dan kominote. Parmi enn bann problenm ki zot in mansyonnen, i konsern lavant sigaret, kot bann kliyan pa kapab aste an detay, me zot bezwen aste en bwat. Depi sa nouvo regilasyon ki'n antre, ki anpes vann sigaret an detay, e ki bann boutikye in realize pour dir i annan en dezord ki devlope. Prezan ou annan akoz en black market in antre, ou annan dimoun i vini, i aste en bwat sigaret, li, i asiz deor laboutik, i vann par enn. E menm zot vann enn 10 roupi, ki laboutik ti vann enn 8 roupi. E menm laboutik i vann plis sigaret ki oparavan. Ou konpran mwan? E le bi fer sa lalwa, se ti pour redwir konsonmasyon sigaret. Me la ki ou annan en dezord total. E prezan konsonmasyon sigaret pa pe redwir, anefe i pe monte. Alor ki nou pe propoze pour annou retourn keksoz parey ti ete avan. En lot propozisyon ki bann manm ti adopte dan zot rankont, se pour lotorite aboli sa konsep ki bann lakonpannyen i sizer en pri lavant lo zot prodwi. Zot dir sa i pa an akor avek sistenm marse lib. Avek Trade Department nou diskit plizyer problenm vreman enportan. Enn, i recommended retail price. Nou'n fer zot konpran bann divers problenm ki nou gannyen avek kliyan. Akoz sa, akoz kliyan pa konpran sa konsep retail price, RRP li. Nou'n dir zot tre for ki fodre zot repeal sa lalwa e les retailers met pri ki i santi rezonnab. Manufacturers pa kapab vin dir nou pri ki nou pou vann nou marsandiz. Nou bezwen stand strong lo sa size. Bann boutikye in osi konplent lo fason bann marsan ki vann an gro pe fer zot biznes e osi bann kou ki bann labank i sarz zot ler dimoun i pey avek zot kart elektronik. Nou'n met zot okouran bann wholesalers ki pe vann wholesale avek piblik. Nou'n ensiste ki wholesalers i vann zot prodwi zis avek retailers ki annan en retail license. Nou'n dir zot ki nou pe perdi biznes akoz sa sitiasyon. E ki sa sitiasyon i kontinyen, bann pti biznes retailers pou bezwen fermen. Nou'n fer zot konpran ki nou'n dir zot fodre ki zot adres en lot problenm ki nou pe fer fas avek. Kot bann gro wholesalers ki'n swadizan ganny license pour zot supply lotel, me apre zot pe antre dan retail business. E dan retail business, ler zot pe antre, zot pe vann menm pri ki zot pe vann nou wholesale. Ki mannyer nou kapab compete ek zot? Nou'n met zot okouran ki bann labank pe sarz nou 3 a 4% pour bann tranzaksyon kard lo POS system. Sa i en konplent ki kot nou'n ale, tou dimoun pe fer konplent. Ou pa kapab annan en labank, nou pe rann en servis kominoter, aprezan ou pe tir 3 a 4% lo nou profi. I mal sa. Sa fodre ki zot rektifye. Sa lasosyasyon i dir ler lotorite i vin avek zot polisi lo lalkol, zot pou osi annan lezot size pertinan pour diskite. Sa i separasyon bann laboutik ki vann lalkol, bann zone kot lalkol pa devret pe ganny vann, parey Lari Bazar, bann laboutik ki sitiye akote bann lekol, e osi dan laboutik li menm kot lalkol i pa devret dan en landrwa ki tro vizib. Annou kontinyen avek bilten, nou Seaweed Seychelles ansanm avek Linyon Estate i siny en lakor e atraver sa lagreman, Seaweed Seychelles pou fourni Linyon Estate langre ki prodwi an servan gomon. Sa avek bi fer sa laferm vin bio e pli tar organik. Sa sinyatir ti deroul dan en pti seremoni kot laferm Linyon Estate. Se Sef Egzekitif Gustave Delpech ki ti siny lo lapar Linyon Estate e Bernard Port-Louis ti siny lo kote Seaweed Seychelles. Seaweed Seychelles ti konmans zot biznes an 2017, kot zot transform goman an likid ki kapab ganny servi konman en langre e anmenmtan kwi sa ki reste e fer li sek ki ganny servi konman en lot form langre pour prepar later dan rasin bann plant. Seaweed Seychelles i dir ki sa sinyatir ouswa MOU i en gran pa pour zot e pour pei osi. Vi ki la, zot pou fourni enn bann pli gran laferm dan pei avek langre organik ki zot prodwi. Fer one of the biggest farms Sesel vin bio and eventually organic. So, i en testing stage pour nou montre ki nou kapab fer, e pa zis individually, but ansanm Seselwa. En lakonpannyen Seselwa, en laferm Seselwa, tou dimoun Seselwa. So, nou pe montre nou kapab travay ansanm pour fer en bon diferans Sesel in terms of agriculture. So, sa ki nou pe hope pour nou gannyen. Linyon Estate La Digue i en lakonpannyen komersyal ki annan pour lobzektif fer aktivite ekonomik avek bi fer profi e reveni ki pou ranmase pour kontribye dan lekonomi pei. Sa estate ki etale lo 12 ektar later kot zot kiltiv en varyete legim e gro manze. Pour le moman sa lakonpannyen i prodwi anviron 40 a 60% prodwi organik. E nou mazinen si sa proze ki nou'n sinyen, sa memorandum, i marse, e sa i ava en gran lavans pour Sesel, pa zis pour Linyon Estate, kot dimoun i kapab ganny sa bann lenformasyon pour zot kapab swiv, e osi larestan laferm a kapab ganny at least en sipor pour dir nou'n konmans byen landrwa e i marse. Sa prodwi ki Seaweed Seychelles in met lo marse, i ganny prepare san ki in ganny melanze avek okenn kemikal. Dapre tes ki'n ganny fer, sa kalite langre a baz gomon se ki ris an fosfor, potasyonm e nitrozenn, e i annan serten kalite ormonn ladan ki plant i bezwen pour devlop son rasin e son tiz. Sa prodwi i contain sifizaman calcium. Malgre ki nou pe kiltiv lo later lakot, souvandfwa nou ganny calcium deficiency. E calcium i enportan dan cellular development dan en plan, ki fer ki en plan i kapab donn serten nivo rezistans avek pes ek maladi. Letan nou pe aplik sa prodwi, nou pe ekspekte, akoz rezilta nou'n deza vwar dan plizyer lezot crop ki nou'n servi sa prodwi, nou pe ekspekte avek Linyon Estate ki pou ed li pour redwir konsiderableman lo son litilizasyon langre e evantyelman lo son litilizasyon pestisid, akoz ou annan en plan ki healthy, ki pes pa pe atak osi fasilman. E en lot lavantaz, nou pe ekspekte en diferans dan son cost of production. Parski letan pour kalkil en laferm parey, ou pe aplik ou pour ganny sa prodiksyon ki ou pe war isi, ou pe aplik ou tonn of fertilizers. Me avek Seaweed Seychelles, avek selman 3 lit seaweed, ou pe arive apply sa laferm preski an antye. E nou kapab deza la war en cost reduction ki sa laferm pou benefisye avek. Pe ekspekte ki ankor dan en lespas 12 mwan, laferm Linyon Estate pou vin bio e ankor de trwa lannen i ava vin organik. Touzour size lagrikiltir lo La Digue, bann fermye La Digue in met zefor pour redinamiz zot sekter lagrikiltir atraver en premye lasosyasyon fermye ki zot ti lanse resaman. Se nouvo chairman Lasosyasyon Fermye La Digue, Roger Morel, ek sekreter prensipal pour lagrikiltir, Antoine Marie Moustache, ki ti devwal lanblenm Lasosyasyon Fermye La Digue. Apard bann fermye MNA La Digue, Noéline Sofola, ti parmi bann envite kot sa seremoni pour lans sa nouvo lasosyasyon. Msye Moustache, dan son remark pour sa lokazyon, ti dir ki sa nouvo lasosyasyon i donn fermye La Digue en lot platform pour zot fer pase zot konsern e demann. An montan en asosyasyon, zot annan lafors, i reprezant tou sa ki konsernen, e dan ka isi, se bann ki konsernen avek lagrikiltir. E sa dan li menm, i fer ki ler zot anvi negosye, zot negosye avek en lavwa. En manm Lasosyasyon Fermye La Digue, Jimmy Melon, in dir ki zefor ki ti komanse 4 an pase in aport son fri. 4 an pase, mon eseye mon tousel pour mon zwenn pour fer lasosyasyon fermye, akoz parfwa mon war Mahé, Praslin fer pour li, nou La Digue nou napa. Me letan nou fer asosyasyon, nou pou ganny pli for lavwa, letan nou avans devan. Kan nou avans devan konmela, nou lavwa pa tande akoz nou napa asosyasyon. Nou annan nef fermye La Digue. Apre nou met bann backyard ansanm pour nou group ansanm, pour nou kapab fer nou asosyasyon pli gro. Be dimoun La Digue tou, tou in dakor, si nou apresye. Be la ozordi nou war asosyasyon nou in ouver, mon byen kontan. Msye Morel in siport pwen Msye Moustache an dizan ki en lasosyasyon pou anmenn benefis pour bann fermye e ede devlop lagrikiltir plis ankor lo La Digue. Letan ou en group, nou kapab, nou annan bann difikilte, nou join ansanm, nou diskite, nou kapab anmenn nou problenm, nou sitiasyon devan, nou lavwa i kapab pli byen tande. Konpran? Si nou annan bann lesanz lide, lot i annan en lide, mwan mon annan sa ki pour mwan, nou met ansanm, nou aranz keksoz, konpran? I benefisye nou en kantite, kantite. Bann maren parey bann masters, chief mates, enzenyer e zofisye kadet ki travay lo tank i kapab fer zot formasyon isi e en parti Sri Lanka. Bann maren i osi prezan kapab ganny zot sertifika konpetans isi menm, olye ki aletranze, sa ki pli dan lavantaz Sesel, vi ki pou kout mwens e plis Seselwa i kapab ganny sa formasyon. Oparavan, bann maren, par egzanp enzenyer ki travay lo tank SEYPEC, ti fer zot letid dan bann gran pei parey Irland, Tasmania e Ostrali. Me avek lagreman ki Ladministrasyon Sekirite Maritim Sesel, SMSA, in sinyen an Fevriye avek Lakademi SINEC Sri Lanka, bann maren kapab fer trwa kar zot formasyon isi e en parti Sri Lanka. Bann maren i osi prezan kapab ganny zot sertifika konpetans isi menm atraver SMSA. Sa progranm i an partenarya avek SINEC ki pe siport Sesel pour donn formasyon bann etidyan Lakademi Maritim pandan sa dernyen 6 an. Seychelles Certificate of Competency is being issued to a Seychelles seafarer. That is the first time in the history of Seychelles, and we are very happy to be part of it. And as SINEC, we have really initiated that, and of course with the support of the Board of Management of SMA, and of course with the collaboration of SMSA, we managed to achieve this historic task. Lavantaz prezan i se ki bann kou i kout mwens, vi ki mazorite sesyon formasyon i fer isi e Sesel menm ki donn sertifika. Sa i osi permet ki plis maren i kapab ganny formasyon. Bann kour i fer kot Lakademi Maritim. Nou'n kapab fer premye Seselwa pour resevwar en COC, Certificate of Competency, dan listwar Sesel sa lannen. E anmenmtan osi, nou'n konmans en progranm kot nou'n entrodwir 10, nou apel sa cadet officers, ki pou annan en progranm kot SMA isi, e zot antre zot theory zot pou fer isi, e zot pou anbark lo nou bann tankers SEYPEC, pour zot ganny zot, nou apel sa en sea time, zot bezwen akimile pour zot kapab kalifye, pour zot kapab travay atraver zot COC. E sa pou pran zot apepre 3 an. E i menm letan ki parey zot ti'n al an deor, be sa nou pou fer li isi. E zot progranm, i pou anmenn zot apepre 3, 4 mwan, dernyen faz zot progranm, zot bezwen al Scenic Sri Lanka, akoz i annan bann automation system ki zot bezwen fer ki nou napa isi Sesel pour lenstan. Apard sa premye Seselwa ki'n ganny son sertifika avek SMSC, sa dizenn ki'n deza konmans formasyon i ekspekte ganny sertifye par SMSC an Zen 2021. Sa sertifika konpetans i ganny rekonnet lo nivo enternasyonal. Travay renovasyon lo batiman Théâtre des Palmes obor Lekol Lamizik Mont Fleuri pou konmanse byento. Lefet ki pandan sa renovasyon, Lekol Ladans in deside anvoy Bienal Ladans ki ti pou fer sa lannen pour lannen prosenn, akoz landrwa pou nepli an sekirite pour bann marmay oubyen bann etidyan fer bann laklas. Zot pou ranplas Ladans Bienal avek en latelye ladans ki pou fer Grande Bretagne. An vi ki pe al annan gran travay renovasyon ki pe al fer lo Théâtre des Palmes, sa batiman pa pou ganny servi pandan ki sa bann travay pe fer. Sa pou osi afekte Lekol Ladans ki lanmenm obor. Renovasyon i ariv lo Théâtre des Palmes ki pour teat. Selman ler son scaffolding i mete la, avek, i afekte Lekol Ladans. Akoz i annan zis en pti lespas apepre en 2 met between studio ladans avek Théâtre des Palmes. So son scaffolding i overlap ladan. Prezan i annan en serten boundary around scaffolding la ou'n fer ki ou pa kapab annan etidyan ki pe traverse. Savedir the whole compound around Lekol Ladans avek Théâtre des Palmes, as soon ki tender board i fini approve, nou pou war pour dir nou pa pou kapab ganny akse avek. E akoz sa bann lenkonvenyans, Lekol Ladans pa pou organiz Bienal Ladans sa lannen. Me dan plas Bienal Ladans sa lannen, i pou plito anvoy 18 etidyan Lekol Ladans, aze 10 a 15 an, partisip dan en atelye ladans 9 zour Grande Bretagne. Nou pe al kot Pineapple Dance Studio, e vreman renonmen Langleter. Workshop i konmanse depi bomaten, 9 er. Actually, konman nou arive, son Sanmdi, son Dimans, 9 er bomaten, marmay i bezwen antre dan studio. It will be intense, en kantite. I annan marmay ki en pe nouvo ladan ki pa abitye avek workshop, i annan ki deza pas dan sa bann sesyon, so zot konnen en pti pe ki mannyer pou ale, me bann ki en pe nouvo, i pou vin zot premye leksperyans. Lo ki kriter sa bann etidyan in ganny selekte? Ler nou swazir zanfan, nou pran marmay ki annan disiplin, ki vin tou zot laklas, ki serye. I pa neseserman ki en marmay ki good dan danse, me selman ki pe sey son mye pour li arive. Ler zot ale, zot ganny sans al fer bann lesanz kiltirel avek en lot pei, e zot ganny sans koz avek bann lezot danser, dansez, ki fer zot kapab koz menm langaz. Apre zot partaz en pe kiltir. Sa bann etidyan pou ganny akonpannyen par zot ansenyan Lekol Ladans. Pour zot deplasman, zot pe ganny sipor finansyel avek Departman Kiltir. Children Trust Fund pe osi sponsor de tiket avyon pour de etidyan e osi ede pey akomodasyon bann etidyan. Pou osi annan plizyer paran ki pou al akonpanny zot zanfan a zot prop fre. Sa group dimoun pou kit pei sa Vandredi e ekspekte retournen le 19 Out. Vwala, sa nouvel an bref i osi anmenn nou lafen nou bilten. Avan terminen, annou swiv bann gran tit en dernyen fwa. Dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble in retir mosyon propoze pour apwent Msye Patrick Victor konman anbasader. Lasanble in osi ozordi aprouv prozedlwa Physical Planning ki ranplas Town and Country Planning 1972. Bann premye kontrakter ki ganny kontra pour bann proze kominoter finanse anba dan gouvernman Lenn i siny kontra apremidi. En premye sant daycare pour bann dimoun aze i ouver son laport. E aletranze, malgre in ganny averti ki i pa pou byen ganny akeyir, Prezidan Donald Trump in ariv Dayton, landrwa kot in annan bann fiziyad Ohio e Texas. Vwala, nou bilten i termin la. Pa manke pour swiv nou nouvel lo SBC 2, 10 er diswar, osi byen ki nou paz Facebook e YouTube. E demen bomaten, nouvel i repete ankor dan Bonzour Sesel. Dan ankor en pti pe letan, nou pou zwenn Jefferson Kiledo avek nou nouvel spor. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.